Pozdrav svim ljudi, Stefan ovdje i danas igramo Clash Royale. I ovo će biti prva epizoda sa Facecamom. Garantovno ćemo igrati jednu, pošto planio s njim Mobile Legends, tako to nešto. Pišite mi u komentarima što želite najviše snijem. Clash Royale, Mobile Legends, i što bi bilo najviše, ja ću to snimati. Ajde. Zato mi zašto snijem pa se dugo kitava i koristim net sa kartice, ali sad nemam internet trenutno. Otvorimo ove čestove. Idemo. Ništa kao i uvijek. Ovdje. Ništa posebno. Evo moj dek. Nije moj dek. Gdje je moj dek? Nije ovo moj dek. Čekaj, nisam da znam što ovdje ide. Joj, vidio ću. Ovdje ide Origin. 2.9 mi je košta. Ovo je već košta i idemo u battle. Možda će biti malo kraći video, izvinjam zbog toga, mi se svi neki hejtate i tako to. I subscribe-ite se, pokušamo do nove godine dođemo do 15 subscribera. I hvala svima koji me sad prate. Čekaj, pomerimo ovo ovdje da mogu da vidim. Započnemo sa Originom i bacit ćemo ovaj. Što fali? I ajde ovako. Bacimo first. A, Orig ne igra. To mi je glupo. Bacim i ova 3 skeletona. Bacim i ova. Idemo. Bacimo rage. To je to. Pobjede naš. Ma je bilo što. Ajde odigrat ćemo još jedno što fali. Da li ga neću uništiti ladno? No! Kad je što lik ima? Ne vezujem, hoću ga možda sigurno pobediti. Da, kao što sam mislio. Puf! Dobro, idemo još jednu. Ajde, baš sam kožu test. Ne to mogu. Dobro. Šta stavimo? Ide Origina. Dosta dobar dek. Garcu, ne. Idemo ovdje još jedan battle i to je to. Kao i uvijek. Idemo sa ovim fuck. Ne, ovo će biti već malo, ovo će biti malo teže pobediti. Ja sam Stefan, mogu svime da se izborim. Umri. Evo ga. Opa, odi turet. Da li ide turet? Ajde, ide turet, ode turet. Ne, ja sam joj. Koji usel, ne veze. Ja sam Stefan, mogu pobediti svakog.
Znači sad ako ovi arčeri uspiju da udare, to je pobjeda. Sorry, jedan to je unište. Ajde arčeri, molim vas. Daj. Dobro. Ajde. Evo ljudi, kao što vidite, pobedio sam odeš s jednim Daddy. Dobro, jebi ga. I to je to što se tiče ovog videa, vidimo se u sljedećem. Pause.